Estudante Universidade de Dili husu ba timoroan hotu atu kria pás no dame, selebra loron boot Natál no tinan foun. Estudante UNDIL hato'o ida-ne'e tanba la kleur tan sarani sira sei selebra Na'i Jesus nia moris mai iha mundu ne'e, ne'ebé kada tinan selebra iha loron 25 fulan Dezembru. Tanba ne'e, estudante sira husi Universidade de Dili hato'o ksolok Natál no tinan foun 2025 ba maluk timoroan hotu. Nune'e, sira husu ba joven sira atu kria pás no estabilidade iha rai-laran, liuliu durante loron boot Natál no tinan foun nia laran. Ami-nia mensajen ba tinan foun, espera ke tinan foun ida-ne'e bele lori dame no domin ksolok ba ita hotu. Atu ne'e labele tan iha konflitu, iha pás, dame iha ita-nia rai-laran. I ha'u-nia boas festas de Santo Natal ba ita hotu i Ano Novo 2025. Mensajen sira hotu, tenke kria pás no unidade, ita mesak timoroan no mós iha joven, hakarak joven ne'ebé maka maduru hasoru tinan foun, tenke prepara másimu, no mós tenke esforsu an maka'as, tenke ba oin. Ho hanesan ita joven tenke ho liafuan ida katak ha'u mai ho prinsípiu katak ha'u mai aprende, sei fila ba ha'u-nia sosiedade, no mós motiva ha'u-nia maluk foin-sa'e sira hotu ho sosiedade ne'ebé maka maduru iha ba oin no mós ba iha futuru mai. Di'ak, entaun, hanesan foin-sa'e ida hato'o boas festas do Santo Natal no tinan foun ba iha maluk estudante sira ne'ebé maka iha Korea no mós iha Austrália, no mós entaun hanesan iha ha'u-nia kolega sira, yudisista sira ne'ebé maka agora daudaun ami iha ne'e. Liuliu, espesialmente Universidade Dili, Fakuldade Departamentu Lian Inglesa, ba iha tinan oin no mós ba iha prosesu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.